Hakhe hai de thangno ba. Yang drain rok lak. Tini chwng oro kaisa samungni visit o phaimani, jeta potrika o kamani, wngkha o Ampura bazar ni gana o kaisa, wngkha Olendro Debbarma ni nok gana ni wngkha o. Wngkha kaisa samung tongmani gabion wall structure near the pond of Soronjit Debbarma. Abo prai wngkha 70% samung wngwi thangkha. Hwnkhe potrika je ekta wngkha clipping ongkhormani, clipping o sajakmani 2 bochor, thikno tongo 2 bochor. Hwnkhe abo wngkha chini rega material portion ni samung. Wngkha rega material portion hwnkhe wngkha chini jodi FTO khulukya hwnkhe kunu payment chwng wngkha concern IO no chwng release khlai manya. Hwnkhe release khlai manya hwnkhe o je concern IO ba respective IOs rok bo borok je assign samung aboni against o borok kunu wngkha physical progress kariwi manya. Chwng tabuk saino mano mo bochoro sudu ekbar simi during March or April aphuru simi FTO khulukmani. Tabuk wngkha chini mo wngkha prai wngkha November mas wngkha habwi thangkha, December wngkha pai thangnai. Hwnkhe prai chini 8 theke 9 mas takhun kunu wngkha FTO ni rang release khlaijakya kho. Hwnkhe to phano IO rokni wngkha saktharma bai borok chesta khlai tongo, samung bo cholin tongo. Hwnkhe kwcharo tei kaisa reason tongo delay wngmani. Chini wngkha entire wngkha RD wngkha store o cement ni kisa crisis tongmani. Hwnkhe aboni pore cement ni crisis chwng overcome khlaikha. Overcome khlaima pore teisa rainy season manjagwi akoi teisa samung kisa delay wngkha. Kintu samung kunu din bondo wngya, sob somoi cholin tongo. Hwnkhe tabuk chini target narwkkha, tabuk jehetu dry season bo chini start wngwi thangkha. Hwnkhe by December 15 a samungno chwng physically pai rinai. Hwnkhe once jodi FTO khuluk thangkha hwnkhe abo chwng wngkha samung o jeta wngkha tongmani online, aro bo chwng a samungno complete phunugwi mannai. Hambai ang chwng.